Gwechall an hini na wele ket a oa dall, ha an hini bouzar a gleve fall, an hini a wele hag a gleve a oa giz ar re all. Pell zo bras e-kreiz ar vro e oa ur goadeg divent anvet Brekilien. Ha d'ar mare-se e oa traoù souezhus. D'ar mare-se e oa ket dispartiet c'hoazh bed an dud deus hini ar boudoù hud. Bet oa boudiged, korriganed, ha me oar-me o kantreal dre ar vro. Bremañ, an dud ne gredont ket e seurt ebet ha ne c'hoarvez mann ebet ken. Ha neuze ar goadeg-se anvet Brekilien a c'holoe kreiz Breizh met en em lede pell mat ha betek bro Kemper. Bro Kemperle aze e traoñienn an Ele ha nepell deus Lokunole sur war anvet ul lec'h dispar a zo anvet Roc'helloù an Diaoul. Ah, ma n'oc'h ket bet, ret eo mont du-hont, ya. Bet on n'eus ket pell zo, ya, atav ken plijus a lec'h. Hag d'ar mare-se e oa ur plac'h kozh o chom he-unan war vord ribl an Ele, nepell deus roc'heller an Diaoul, 'bar Goadeg. Hag e oa chomet da gaozaat hec'h-unan, ar pezh 'oa ket aes. Ha nijet kuit ar vugale, chomet intañvez, e oa hec'h-unan. Ha neuze evit nompas chom hec'h-unan he doa kemeret ur c'hazh. Hag gant aon e yafe ar c'hazh kuit, he doa lakaet anezhañ da spac'hat. E-se n'halle ket da redek kazezet re bell deus an ti hag e chome en he c'hichen e korn an oaled. Hag ret e oa gwelet an ti, met den ebet n'halle mont da welet anezhi, ken kuzhet e oa 'ba ar c'hoad e oa gwez bras a c'holoe tout niñchoù don, a oa giz riboulioù, hag an ti a oa hanter goloet gant ilioù a kreske war ar mogerioù. Hag bon, pad an hañv, oa ket fall eviti, met ah, pa deue ar goañv e oa an afer all, ha d'an oad m'he doa tizhet, Aze e oa paket gant ar boan-gein, ar poan-izili, hag e oa ret dezhi mont da glask da geuneutañ, da gad trawalc'h koad d'ober tan d'en em dommañ e-pad ar goañv, ar mare ha bremañ n'eo ket ken yen ar goañvezioù, bremañ avel ha glav forzh pegement, met n'eus ket tu da lâret eo ken yen ar goañv, met d'ar mareoù-se e oa yen-ki ar goañv, ar goañv. Hag e oa ret ober tan d'ar chiminal evit nompas mervel gant ar yenijenn. Hag ouzhpenn-se, ba ba c'hoad penaos kad e boued neuze d'ar mare fin an hañv pe en diskar-amzer oa ret dezhi mont da glask kraoñ, kistin, avaloù, pezh a oa tu da dapout. Ha bon, oa stern an traoù met derc'hel a rae memes tra da vevañ bevaik giz ma c'halle. Hag bon, ne oa ket c'hoazh ar boan met e oa dija an diskar-amzer hag aze an nozvezh-se ma c'hoarvezas an traoù e oa Gwall amzer oc'h ober a oa ar seurt korventenn gant avel kreñv o c'hwezhañ ha glav oc'h ober. Hag hi, bon, oa mat gant ti hein, e korn an oaled, kichen an tan, 'n em dommañ, oa ar c'hazh war he barlenn o rousmousat. Ha trankilik, hag a-greiz-tout he deus klevet. Tav, tav, tav Oh Met piv a c'hall bezañ amañ dindan an amzer ken vil Hein E an noz a oa aze dija, puis da vare da vare Kalagoan e teu an noz abred a-walc'h. Aze, diouzh an noz, amañ E-kreiz ar c'hoad, dindan amzer fall-se, piv a c'hall dont amañ da welet ac'hanomp? Den ebet ne zeu da welet ac'hanomp, gwech ebet. Gortozet he deus. Tamm, tamm, tamm ! N'eo ket posupl, ar re zo unan bennak er-maez. Neuze, an hini. gozh ya, o tostaat deus an nor. Me o tiwall memes tra, hein, me n'on ket gwall kreñv, n'on ket o vont da lezel n'eus forzh piv o tont. Hein. Piv a zo aze? Hag aze, he deus klevet. Me a zo dindan ar glav hag a c'houlenn un tamm goudor evit tremen an abardaez. Digorit an nor din. Mouezh ur plac'h hag an hini kozh, soñjal, me ur plac'h, aze marteze ne vo ket re arvarus lezel anezhi dont tre e-barzh an ti. Hag he deus digoret. Mais aze bet eus gwelet piv a zo deuet ti. Ar plac'h, ya. Ne oa ket ur plac'h giz ar re all. Bihanoc'h evit ur plac'h oa stummet giz ur plac'hig hag a blev hir melen a ziskenne betek betek he daoulin a c'hole he c'horf noazh. Met pezh a oa ar souezhusañ tra, pegek e oa he divskouarn. Ha daoulagad bras glas lugernus a doulle an deñvalijenn ken ken sklaer e oant. Lezet he deus anezhi tostaat deus an tan hag doa lezet goude ne zebre ket kalz tra da goan met Fardet he doa soubenn war gaoter hag a oa chomet pezh a chome deus ar soubenn war gaoter aze war an tan hag he deus kinniget ur skudellad soubenn d'ar plac'h, d'ar gorriganez. Peogwir he doa anvet ur gorriganez. Hag neuze ar gorriganez, evel ar soubenn. Goude ur pennadig bezañ chomet kichen an hini gozh ya, en em dommañ trankilik kichen an tan ez oa mat oc'h bet ganin o tigemer ac'hanon aze diouzh noz dindan an amzer fall hag ar galon 'peus bet da ginnig din soubenn vat. Neuze evit hon madelezh emaon vont da ginnig deoc'h tri gouestl. N'em soñjit mat, forzh petra a garoc'h e vo sevenet. Hag an hini kozh, oh, n'eo ket posupl, n'eo ket posupl. Oh, oh. Pebezh chañs hein, din. Aze, bon, ret eo din en em soñjal. Oh, Arru eo stert din mont da geuneuta brevet eo ma c'horf hag bep bloaz eo ur samm pounner evidon mont a-gleiz a-zehou da gad koad, da gad peadra d'en em dommañ e-pad ar goañv. O korriganez, ma vefe posupl deoc'h 'n em gavfe ur bern koad a-drek an ti aze, oh e vefe brav din. Ar gorriganez, n'eus men dra-se d'ober plijadur dit? Ra vo sevenet. Hag barzh sklêrijenn spontus aze oa en em gavet ur bern koad a-drek an ti hag an ti ivez e oa koad. Ha keuneud troc'het mat prest da lakaat d'ober tan ar chiminal. Oh, biskoazh kemend-all! Oh, korriganez trugarez vras deoc'h! An dra-se zo mall. Hag ar gorriganez. Ya, da eil gwezh neuze. Ya, an hini kozh. Oh, petra vefe mat c'hoazh? Oh, ya, ben, stertoc'h, stertañ eo din mont da redek a-gleiz a-ziv tro-dro d'an ti ha pelloc'h-pellañ da gad Peadra da da debriñ 'pad ar goañv hein, mont da gistinañ, da avalaouañ, da kraoñ kelvezañ hag all. Bon, ma vefe ur bern boued amañ 'barzh solier a-us ha peadra din da padout 'pad tout ar goañv, aze e vefe brav din. Hag n'eus 'met se d'ober plijadur dit. Ra vo sevenet diouzhtu. Ah, hag e oa War an daol leun a frouezh, kraoñ, kistin, avaloù, per hag all. Hag ar solier, oh, karget mat ha tout. Hag an hini gort, oh, met pegen brav eo! Chañs 'm eus, aha, ah ya. Hag ar gorriganez, ha bremañ ne chom nemet ur gouestl din. En em soñjal mat, hein, ne vo ket ur pevare war-lerc'h, hein. Hag an hini gozh en em soñjal, petra mat din. Hag eo ar c'hazh bepred war e barlenn aze o rouzmousat hag hi o sellet ouzh ar c'hazh. O, korriganez! Me, me gav hir an nozvezhioù ma-un amañ 'barzh an ti ha oh, ma vefe tu d'ar c'hazh amañ dont da vezañ ur paotr yaouank brav, aze e vefe dispar evidon ha tremen ar goañv 'ba an ti-mañ. Hag ar gwirionez. Ya, ba, bravo sevenet. Oh, hag ar c'hazh deut da vezañ ar paotr yaouank, chik ha brav ha tout. Met ar paotr yaouank en deus sellet ouzh an higos alors. Met n'out ket bet mat bezañ bet spac'het ac'hanon, soñj 'ta e vije bet kalz gwelloc'h an nozvezhioù e-kreiz ar goañv.